Wasma di hamu amang dohot inang na tua-tua nami punguan lansia na adong di Huria HKBP Keramat Jation mulat tama pertangyangan PHD lansia atau rakso tamulai parjolo mahita martangyang di bagasan rohata. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 4 ayat sada. Tama puji-pujian digorm oleh Tuhan Jehovah. Lalu ngaro ho mangondihok kami di Portibion. Gaya mangolu kami ali Tuhan. Di bagasa tikion yang marsaur kami dohot punguan lansia dohot narong di Huriam. HKBP Keramat Jati salut ruasmu. Saur matodimi saboy waktu si kami hatami. Jala mangolu di bagasan ngulu nami. Atau pinuji pinasangap magwarmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan na martangya kami Tuhan. Amen. Hatani di bata nagabe jamita di PHD lansia di nasa mingguon ima nata surat di surat ni Apostol Petrus ima di sada Petrus bidu 2 ayat sada 1 ayat 6 songon ma hatani di bata. Gabe batu na mangolu di joro di debata. Atong bolokon hamuma nasa hajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon. Songon poso-poso na baru tubu wasan mahamudi susu natama na so marlaok asalam bagoda kamu horhoron ni i bahen halwaw. Molotung naong diday hamu habasaron ni Tuhani. Ay nunga nidapoto kamu ibana na songon batu na mangolu na binolokon ni Jolma. Alay na pinilit jalan na arga iya di debata. Say olo manang hamu paulion songon akabatu na mangolu. Gabe bagas partodion jala hamalimon na badia. Laho mabuan akapelean partodion. Halomoan ni roha ni debata marhite-hite Yesus Kristus. Ay natasurat do di surati. Upeako do di bagasan Sion sada batu parsuhi. Na marpili jalan na arga. Dang na tarila na porsea di ibana. Ido sahat na. Hamu nelongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Goar ni minggu dung parningotan hai heon ni Tuhan Yesus. Ima minggu gua si monogeniti. Ima guar ni mingkuta di minggu neneng roh. Songon poso-poso na baru tubuh mahamu na uasan di susu na tama. Salam magoda kamu. Ima nata surat di sada Petrus 2 ayat 2. Dipangido akan na porsei asa songon poso-poso na uasan di susu na tama. Salam magoda. Uasan poso-poso di susu na tama alam memang tergantung ngolu na tu asi. Air susu ibu. Marhite asido magodang matoras poso-poso. Jala marhite asido margogo kebal pamatang ni poso-poso. Mangalo bakteri manang penyakit. Tudos tusima na porseai.
ikon adong ketergantungan ningoluna tu Yesus marhite na manangihon hata ni debata. Asalam matoras haporsiaona jala margogo mangalo musui ima si Bolis. Iko say mawas na porseai di hata ni debata. Ay hata ni debatado mabahen bosur ngoluna, mabahen lam matoras. Hamu amanginang na tuwa-tuwa nami, domutusido na pinasahat ni Turpukon, di pangido Apostel Petrus tuhuria na di parserahan na mga rupi si taonon. Asa uwasan na sida, di hata ni debata. Di bidu sada esada di dok au surat ni si Petrus, Apostel ni Jesus Kristus madapoton aka paisolat nang tarpilit na marserak di Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia dot Bitinia. Ima hala Kristen na baru terdidi. Kristen na baru na diguari agama baru. Masa pangaleleon na posi tunay baru Kristeni ima manaw na porsuk na sida ala porsea tu Jesus Kristus. Dan terjalo na toropi hati-hai agama barui ima agama Kristen. Gabi masa mahamaolon dohot hasusaan di ngolu ni halak si huton Jesus. Marukil honalele na sida. Ala ni haporsiaw ni boydo muraganggu haporsiaw na sida, boydo gabe tubu padelean. Ala ni rikot patuguon ni apostel haporsiaw na sida. Asa marsihohot makaporsiaw Jesus Kristus si. Jalaboy na sida papatarhon haporsiaw na marhiti parange na denggan ditong atong ani pangaleleon ni. So ang jemaat mula-mula na sida, na marpungu gabisada parsaron na badia. Petrus mengibaratkan mereka sebagai bayi yang baru lahir. Lahir baru di dalam Kristus dan dalam keadaan sebagai orang yang lahir baru. Seperti bayi yang baru lahir yang selalu ingin air susu murni. Mau di bahasa Indonesia didok selalu ingin. Di bahasa Batak wasan, selalu haus. Di terjemahan na asing, didok hungry atau lapar. Ketiga terjemahan yang berbeda ini semakin memperdalam arti dan makna yang terkandung dari seorang bayi. Jika mau bertumbuh dan sehat harus selalu ingin. Selalu haus dan lapar akan air susu murni. Songoni manguluni akan aporsiai. Bila ada yang bertanya bagaimana supaya mengalami pertumbuhan rohani, maka jawabannya adalah selalu ingin, selalu haus dan lapar akan firman Tuhan. Itulah susu yang murni sebagai minuman dan makanan. Hamelongan di bagasan guar itu hati Yesus Kristus di ayat 2 adong 2 tujuan yang akan dicapai. Bila selalu ingin, selalu haus dan lapar akan firman Tuhan. Yaitu yang pertama dikatakan mengalami pertumbuhan rohani. Ini tujuan yang pertama. Pertumbuhan rohani berbeda dengan pertumbuhan jasmani. Pertumbuhan jasmani dialami semua orang sesuai dengan pemenuhan kebutuhannya. Tetapi tidak demikian dengan kebutuhan rohani. Pertumbuhan rohani hanya didapatkan dari firman Tuhan. Pada umumnya, manusia makan 3 kali sehari. Tetapi bagaimana dengan kebutuhan rohani? Pada umumnya orang Kristen mendapat pemenuhan kebutuhan rohaninya hanya selama 2 jam pada hari Minggu. Jika ia beribadah. Bagaimana mungkin kebutuhan rohaninya terpenuhi hanya selama 2 jam setiap minggunya?
Dalam hal ini yaitu pertumbuhan rohani, coba kita ingatkan lagu pujian yang biasa dinyanyikan oleh sekolah minggu yang berjudul Baca Kitab Suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Lagu rohani ini sederhana, tetapi maknanya luar biasa. Dan adong dalam na asing untuk pertumbuhan rohani kecuali membaca Alkitab dan doa tiap hari. Firman Tuhan tidak sekedar dasar untuk berkhotbah. Firman Tuhan bukan untuk jadi bahan perdebatan teologi dan menghakimi orang lain. Firman Tuhan hendaknya menuntun hidup kita seutuhnya. Karena demikianlah firman Tuhan berfungsi untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Kita membaca 2 Timotius 3 ayat 16. Jala akan naung bertumbuh secara rohani, aka ima napaholang diri sian hajahaton. Membuang segala kejahatan, segala tipu muslihat, kemunafikan, kedengkian, daos yang sakap-sakap naroa. Yakobus 20 di baheni. Bolokon hamuma nasa naroa rodi hajahaton nalohoti. Pajonok hamuma tude bata. Dungi pajonokon nama Tuhamu. Pajonokon diri tude bata. Ima marhite namar saur dohot hatana. Hama manginang jojo dohita dang berlaku adil tu pertumbuhan ni kerohaniata. Sude narong dihitai. Holan tu kepuasan kebutuhan jasmani tado tabahen. Alai hurang maparroaon kebutuhan rohanita. Torop rojolom kaya harta duniawi tetapi miskin dalam harta surgawi. Banyak orang menghabiskan uang yang banyak untuk memuaskan keinginan daging. Tetapi tidak memiliki waktu untuk bersaat teduh, membaca Alkitab dan berdoa. Seandainya kita mendengar jeritan jiwa kita ini pasti berkata, engkau kejam. Tubuhku engkau manjakan, tetapi roh yang membuat tubuhku hidup engkau abaikan. Aku lapar, aku haus, aku sakit. Boydo sehat pamatangta alai marsahit todita. Apostel Paulus madok Roma 10 ayat 17 ayat 17. Iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Tuhan. Pertumbuhan rohani terjadi bila firman Tuhan dibaca, dihayati, dan dilakukan. Tujuan yang kedua, ima selalu haus dan lapar akan firman Tuhan adalah untuk beroleh keselamatan. Menjadikan firman Tuhan sebagai menu utama dalam pertumbuhan bukan hanya kebutuhan orang-orang yang baru percaya, tetapi firman Tuhan harus menjadi penuntun untuk pertumbuhan rohani orang percaya dan pada akhirnya mencapai keselamatan jiwa. Akan tetapi perlu kita ingat bahwa keselamatan bukan hasil karya manusia. Keselamatan itu adalah pemberian Allah karena kasih karunia Allah. Karena itu Paulus berkata pada ayat 3, jika kamu benar-benar telah mengecap kebaikan Tuhan dan datanglah kepada batu yang hidup, itu yang memang dibuang oleh manusia. Tetapi yang dipilih dan dihormati Allah. Dipaingot Apostel Paulus dohita molonaung tatadado dengan bahasa ni debata Roma hita tu Yesus. Jala olo mahita songon batu na mangolu na olo paululihon. Dan biarlah kamu juga dipergunakan sebagai batu hidup untuk pembangunan suatu rumah rohani. Bagi suatu imamat yang kudus. Untuk mempersembahkan persembahan rohani yang karena Yesus Kristus berkenan kepada Allah. Nang madai dengan bahasa ni debata. Parbuhenido akaladenggan. Di Matius 7 ayat 20 didok. Dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. San parbuena do tad daun muna nasida.
Hamdolongan di bagasan gori Tuhan Yesus Kristus songon poso-poso na baru tubuh na makarikoton susu na tama. Songon ima nguluta akan ang porsia di Yesus Kristus. Makarikoton manang wasan di hata ni debata. Songon na di parpesalamen. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. Demikianlah jiwaku merindukan engkau ya Allah. Jiwaku haus kepada Allah. Kepada Allah yang hidup. Bilakah aku boleh datang melihat Allah? Ketika kita haus akan firman Tuhan, lapar akan firman Tuhan, Tuhan pasti menguatkan kita menghadapi pergumulan, menghadapi topan badai dalam hidup kita. Margogo hita menghadapi nama sadot akan yang masa siadopata. Karena Tuhan sudah bersama-sama dengan kita lewat firman-Nya. Alani amang inang, unang lupa hita martangnya. Unang tatinggal Tuhani molo hacit parngoluta. Molo hacit pamatangta. Ala ni hatuaw ni. Ala ita pajonok matutuhata marhite na manangihon dohot makanguluon hatana. Itulah kekuatan bagi kita. Semangat Paskah yang baru kita rayakan juga kiranya terus meyakinkan dan menguatkan iman percaya kita bahwa Dia memang Tuhan satu-satunya yang berkuasa atas maut sekalipun. Dialah Tuhan yang berkuasa atas hidup kita dan tentu berkuasa menolong kita, terutama memberi kekuatan kepada kita. Dohot sude pinoparta, anak cucu, cicit kita. Tetaplah kita percaya Dia sampai akhir hidup kita. Supaya keselamatan itu tetap menjadi bagian hidup kita. Amin. Martang yang mahita. Mulai temale Jehovah di haluaw na nilihaw mo di kami. Nung baru tubuh kami. Songon poso-poso na uwasan di susunatama. Manusia baru. Yang mengulu kami Tuhan di hatami. Ima na menguatkan. Ima na malayan gugur di kami. Barhiti na manangihon do mangulah katami. Lamtang mahaporsyon namin. Wilalahami matuhan la manadaasi do tolong ni rohami di parangulun namin. Mulumasa pe akahaciton. Ala ni hatuaw. Pamatang na hurang hipas. Pamereng ape Tuhan nung hurang. Ala ni hatuaw. Unang loas sayang madaw siya ko ali Jehovah. Na loas ama namin do inanami madaw siya ko. Alam di pajonok matuho marhita na manayo katami. Jala makanguluhon. Tar pasu-pasu manasida. Margogo manasida madalani aring uluna sa trodi ujung na. Pasu-pasu mo maaka pinopar na sida ali Jehovah. Pinuji pinasangak magwarno. Pasu-pasu mahata mo tuhami. Pasu-pasu mahata mo tu akaruas munang sa luhut. Ama namin inanami lang siya na rong di huriami. Asa dapotan asin roha dot las ni roha na sida di paranggulon na sida. Pinuji pinasangak magwarong marhite-hite Yesus Kristus na martangya kapituho. Amen. Tapuji Tuhan ta marhite ede nomor 226 ayat 23 gohi a Tuhan tapasahat ma peleata.
Asa tatutu pehadeta di bagasan sadarion rakmadok mahita di tangiang ali amanami. Ale amanami na di benua say pinarbadia magwarmo, say Roma haras jaunmo, sa saut molomon roham di banua tungaun songon na di benua gijang. Alehon matuhami sa daran hanguluan siapare, say samarusa nami songon panisa nami, di dosa indongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ayaw na puna harajaw, do tahugon, rodi hasangapon sa liling na. Amen. Asin rohani Tuhata Yesus Kristus, do tolong ni rohani de bata ama, do parsoran ito di parbadia manamadongani hitaon saluhna. Amen. Oras madihamu amang inang, Tuhan Yesus memberkati.